Naimbag nga aldaw tayo manen Apo, welcome back dito'y ayan ti Facebook page tayo, ken dito'y, YouTube channel tayo. Sakbay ti amin Apo umuna kaya't kumanen nga imbitaren da kayo amin Apo nga i-like daytoy ken follow datoy Facebook page tayo, ken ag-subscribe dito'y ayan ti, YouTube channel tayo. Ket ngarud nga video Apo pagtutungtungan tay man iti constipation. Amok met Apo nga amin tayo nya kabilang nga nakarit natayon ti, makungkuna constipation wenno saan dayjay marigatan nga tumakki. Okay, dati video datoy Apo ikan tayo ti tips no kasano tayo nga maiwasan nga, makari na iti, datoy nga constipation. Muna Apo, anya ngarud ti constipation. So, sigun dagiti na dumaduma nga studies Apo, ibagbagada nga ti constipation ket, maysa nga, kangrunaan nga sakit. Kasimbaga kinayod tatay, amin tayon Apo, ranas tayon iti, constipation. So no imbaga tayo nga constipation, duwa Apo datoy. It's either marigatan tay nga tumakki, okey, marigatan nga rumor digit takki tayo wenno saan hanga hanga inaldaw no hanga madalas ti panagtiki tayo. So no makari na kayo Apo ket, maminsan or every other day nga tumaki kayo or, diyay 5 times a week laeng kasdiyay so mabalin nga maka-constipation datoyen. Okay, adu ti rason na Apo. So, dagitoy tips tayo nya, mangpaikan kayo ti, kaslatan o at least mabawasan anya ti tsansa tayo nga constipation. Okay, so umuna nga tip tayo Apo, umuna. So, uminom tayo Apo ti sapat nga danom nga inaldaw. So, ti rekomendasyon Apo ket 8 aging gana 10 nga baso ti danom nga inaldaw. Kasi siyempre ti baso ti, danom kuna kuma ket, mabalin na nga, aramiden di bagi tayo nga hydrated. So, sapat ti danom ti bagi tayo tapno at least dijay takki tayo ket, lumambot no apandian ti bituka tayo. Okay, so siyempre no malambot mas nalalakatay nga irwar. Ngem Apo sakbay kay manen nga kuna manen nga sakbay kay nga uminom ti adu nga danom dapat ket, awan ti sakit ti puso yo. Kasi siyempre no, lumlumteg ti saksa kayo kasdiyay tapos marigatan ti puso yo no uminom kay ti adu nga danom, mas kumaro ti sakit yo. So, mabalin nga sakbay kay nga uminom nya ti adu nga baso ti danom ti maysa nga aldaw, okey, lalo dagiti adda ti sakit na Apo ti puso, konsultahan niyo pa iti doktor tayo. Ngem siyempre datoy umuna nga step nga tip tayo dijay, makungkuna nga uminom ti sapat nga danom tapno ma-hydrate ti bagi tayo, okey. Maikadua Apo ket, mangan tayo Apo dagiti high fiber diet. Kasi ti fiber Apo nya, pabuoon na ti takki tayo. Kaya sa tapno mas nalalaka nga maiduron dijay bituka tayo, dijay takki tayo. So, kailangan adda ti fiber. So, anya ngarud dagiti good sources ti fiber. Siyempre prutas, dagita. Tapos, vegetables ken dagiti whole grains. So, ti maikadua nga tip tayo Apo ket mangan tayo dagiti high fiber, diet nga makungkuna. Maikatlo siyempre, hanga maw-awan ti regular nga ehersisyo Apo nya ag-exercise tayo inaldaw. So, at least 30 minutos nya. So, mapansin niyo Apo anya no kunyari hangkay nga aggargaraw nga masyado, dayjay oras nga marigatan kay nga tumakki. Siyempre no hangkay nga aggargaraw ti tsansa na Apo ket, hamang aggaraw dayjay bituka tayo. Okay, so no hangaggaraw handa nga ruar dayjay ruar di takki tayo. Isu dayjay di pannakarason na dayjay. So, kailangan niyo nga aggaraw-garaw Apo. Okay, kasi
Mapampansin niyo dagiti kunyari bedridden, so no adda dagiti kamag-anak yu apo nga bedridden, mapansin niyo nga handa nga tumaки inaldaw. Siyempre nakaedad da lang, okey? Ngem no kanayon kayo nga ag, ag-e-exercise, okey, mas maganda mas, aggargaraw dayjay, bituka tayo. Isu nga kailangan nga ag-exercise tayo ti regular. Okey, datoy apo, guilty tayo amin apo ditoy nya may kapat lalo no busy tayo. So, no makari na tayo nga makataktak tayo na pantay amin apo di CR-en tapno maerwar. Okey, kasi ammo tayo met kina-busy tayo kasjay wenno adda di terwar awan ti pag-CR-an peden tayo dijay takki tayo. Okey, isu dayjay ti maysa nga rason. Siyempre no damdaman ton ket, awanen malipatan yon to nga tumakkin, so maipon ijay, marigatan kay tumanen awan tuman dayjay makungkuna nga urge ti panagtakki tayon. Okey, so datoy ti importante apo no makatakki kayo, no marinayo ti tumakkin, okey, apang kay di CR-an. Mapansin niyo met apo nga inaldaw, adda ti oras na, nya inaldaw nga adda oras na nga dayjay ti oras nga tumakki tayo, okey. So no nalipasan niyo dayjay takki tayon, kasi siyempre adda napanan niyo wenno nagbiyahe kayo nga napan ti addayo, nga awan met ti pag-CR-an kasjay mabalin nga bago dayjay, kuan na dayjay takkiyo. So mapampansin niyo datoy ammok nga papansin niyo apo niya kung saan busy kayo ti assignment niyo wenno saan ti trabaho, okey, malipatan niyo ti tumakkin, okey. Dayjay apo, so kailangan nga no makari na kay nga makatakki kayo napang kay di CR-an, okey. Datoy panglima tayo apo ket datoy agkonsumo ti probiotic. Okey, kasi dati probiotic ammoyo met good bacteria dagitoy apo, okey. Nga mabalin nga, papintasen na ti, kal salun-at iti bituka tayo, okey. So ammoyo met dagitoy good bacteria dayjay pinakasikat nga nga probiotic drink. Tapos anya pay dagijay yogurt, dagijay mabalin. Kung saan adda dagiti food supplement nga probiotic. Usually no food supplement once a day laeng, okey. Then siyempre agpakonsulta ti doktor apo no talagang, kinwayo dayjay, 5 nga tips tay nga imunang ket marigatan kay latta kasi adu nga talaga ti rason 'no. Mabalin nga organic nga makungkuna nga adda gayam ti problema jay bituka tayo wenno colon, okey. Dagiti doktor tayo amin apo gamin ket mabalin na kaikkan ti agas kasla koma ti laxative. So kasi, dapat maammoan niyo nga hantay nga basta-basta nga agtumtumar dapat ti laxative, okey. Lalo na no dayjay gayam pagrigatan ti panagtakki tayo ket, adda ti dahil agda ti agbarbar ti bituka tayon ket siyempre no iminom tayo ti, laxative, aggunay dayjay bituka tayo, okey, ket aggaraw, iduron na dayjay takki tayo ket adda ti nakabara ijay baka bumtak jay, bituka tayo. So maymayat nga, pakonsulta kay pay apo tapno makita na kayo ti doktor, okey. Ken mabalin ti doktor no talagang, kailangan dayjay colonoscopy nga maibagbaga. So siripon dayjay gastro tayo nya, dayjay adda ti iserrek da nga tubo, video nga videoscope nga makungkuna, ayan ti ubot agpangatog enggana jay dua nga parte ti dakkel nga bituka tayo tapno makita no apay ta marigregatan kayo nga tumakki. Wen tapos dayjay doktoryo apo mabalin pay nga ag-request ti, dardara kasla koma potassium, okey. So no nababa ti potassium, okey, mabalin nga hangag garaw. So mabalin nga makungkuna adda ti ileus, functional ileus kasjay, okey. So dagitoy lang apo ti tips tayo nya para ma-overcome tayo ti constipation ken agkaroon tayo ti, regular nga, bowel movement, okey. So aginggan ladat ken dayjay video tayo no dati, damdamagyo pay or comment mabalin niyo nga i-comment ditoy ayan ti
post tayo, okey. Dati man ni Doc Kasem, okey, imbitarin kay mga Rodan Apo nga ag-like di Facebook page tayo ken nag-subscribe sa YouTube channel tayo. Okey 'no, ket yung pa-check up, bumisita lang Apog pa-schedule ditoy www.pinoymd.online. So, agenggan naman ti sumarunong nga video tayo, ti gabay pang kalusugan. God bless us all.